Governu liuhusi reuniaun Konsellu Ministru aprova rezolusaun governu autoriza kontribuisaun finanseira ida ba unidade Timor-Leste iha Sekretariadu ASEAN hamutuk dolar amerikanu 4000.000. Ministru Negósiu Estranjeiru no Kooperasaun, Bendito Freitas, hato'o asuntu ne'e ba jornalista sira hafoin reuniaun Konsellu Ministru iha Palásiu do Governu, kuarta-feira, loron 3 fulan Dezembru tinan ne'e. Dekretu-lei governu ne'e aprezenta husi Vise-Ministra ba Asuntu ASEAN, Milena Maria da Costa Rangel, iha reuniaun Konsellu Ministru. No iha reuniaun Konsellu Ministru ne'e, governu deside aprova rezolusaun governu hodi autoriza kontribuisaun finanseira Timor-Leste ba iha Sekretariadu ASEAN ho montante dolar amerikanu 4000.000. Sim, nós falamos também sobre a contribuição, ne'ebé ke hanesan responsabilidade ida de Estadus membrus, ne'e? Ne'ebé Estadus membrus ASEAN hotu iha devér atu fó kontribuisaun ba Sekretariadu ASEAN, ne'ebé iha ne'ebá iha desizaun, Konsellu Ministrus deside atu aprova, por anu ita fó kontribuisaun ne'e, ita-nia direitu duni ba Sekretariadu ba ASEAN nian, ba nia funsionamentu, operasionalizasaun, ho montante 400 mil por ano, por ano. Ida-ne'e Timor-Leste iha Sekretariadu ASEAN nian, ok? Portantu, kontribuisaun ida-ne'e ho objetivu atu fó apoiu ba funsionamentu unidade ne'ebé temi ona no garante kontinuidade atividade esensiál sira, hodi akompaña prosesu integrasaun Timor-Leste ba ASEAN. Timor-Leste rasik ofisialmente adere ba komunidade ASEAN iha loron 26 fulan Outubru tinan ne'e. Reportajen Beatriz Belo, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.